Gracias por estar aquí. Hay una puerta abierta y la duda ofende. Como ofenden los que permanecen quietos e inmóviles. Coge las herramientas, mira, mira alrededor y verás que no hay excusas. Solo una fuerza. El pijo está vivo en él. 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 Si yo manejara todos los amigos, dejaría de ser un hombre viejo. O por la rendija de quicio que siempre queda desierta. Quiero seguir siendo la tragedia y la puta luz de tu mirada. Carlos Oroja, tal vez es a estirpe de grandes poetas como Jack Kerouac y como todos aquellos. Hay un animal dentro de cada uno de nosotros. Y no es un juego al que decidiste jugar. Es el principio de la raza humana, demasiado humana. Y por eso te necesito, animal. Cuando el rayo de luz entra por la ventana, adivina el pasado de la estancia. Ahí está. Que la niña calentaba con la estufa bajo la mesa camilla. ¿Dónde el tiempo? Explota el movimiento que cambiará el mundo. Hagamos de Vigo una ciudad poética. Con pequeños niños, tú puedes. Únete a nosotros. Proyecto EWA. Vigo, ciudad poética. Cuna de lo irreal y deseado, flotas en un aire infinito, burlas de lejos la propia naturaleza. Eres paciencia dentro de incertidumbre. Me excita. Me oprime. El reflejo se vuelve bruma y yo soy peligroso. Eduardo, nunca estuvo aquí, quizá nunca estuvo aquí en vida. Viva las cosas bonitas. Eso sobre todo. A nosotros nos gusta mucho la música y a cualquiera que le guste la música seguro que vive mejor que el resto de los humanos. Así volaron unicornios que metían en sus lomos a las hadas. Con el máximo exponente del impulso de Godás, ciudadano extraordinario y con la euforia tan suave que Madrid toma un trago de paciencia y suspira por la nariz. Levanta con fuerza la cabeza y en una dulce delicadeza traga saliva. Porque Madrid, como España, está viva y suave. Manifiesto que cambia el mundo de estar aquí, Batalla en el Rabioso. Qué miedo aquel que una noche llegó a casa y la casa estaba sola y la puerta cerrada y su padre muerto y de pronto quiso ser simple y perfecto como una piedra arrojada contra la policía. Tontería. Una mujer es mi requiero, mujer con grapa o tridente o blanco mogadiscio. Una mujer con faros antiniebla. Quiero. Una mujer que me sonría cuando descubra vacío el cofre de mi tesoro. Una mujer soleada y sin alba para besarla transparente en los extrarradios. Este mine en el suelo con bolas de
cicuta para que los koalas alegres de Lucifer no puedan revolcarse. No quiero mujeres que respeten la apertura de sonrisa fijada por el gobierno, o mujeres con paraguas que parezcan paraguas que llevan mujeres. Una mujer. Loca por vivir, loca por salvarse. La gente que no bosteza ni habla de lugares comunes, sino que arde. Porque la única gente que me interesa es la gente que está loca. Son sombra, el firme equivocado. ¡Arriba! Tumbling down the isthmus, torrential rains barreling across the Veracruz stretch that threatened to jack the car and dump it in a ditch. Picked up all the names of all the bridges, of all the throttled villages buried in the curves and straits of the road. That exhaustion hooks the mouth, twists the shoulder down into the back of the foot, and burrows with a spoon deep into the head. I came down from the attic onto the campus, my books under my arms, rolling up spitballs and firing them out the window. Into one of the crazy schools, all like a very sleep, and dancing at night in La Perla. Later on I feel the heat of the woman that came home with me. A moist to the spreading light, expanding universe in a few square meters. In a few quiero esta mierda, si te parece increíble, el mundo va indecible, de cerca yo te compra, todo mañana te despide, el amor ya es un bien que se compra, vuela, va y viene como la farlopa que arregla si no llega. Capitalismo, vivimos una era de fascismo, creada por políticos satánicos, masones siguen dirigiendo nuestro estado, Alcore va de bueno vendiendo un cambio climático, modificados, ADN con base lagarto, chips incrustados. No sabemos qué hora é no paraíso, mas pillamos medio pollo para esta noite, está ben de xa. A impresora que non vai. O imposto sobre as persoas metafísicas. Misa de 12, de antes e de despois. O Partido Socialista. O Partido Impopular. Nacionalistas. Interdependentismo. As folios en branco e as noivas en branco. Bolígrafos de 450... Os tres filliños do Malajoiro. Religión, política e poder. Thank you.
hoy hace un atardecer de te quiero. Aunque lleno de colibrías el mar intenso, no sé despedirte de mis motivos. Niños y niñas como rocas y hombres y mujeres como lánguidas algas con raivanza al estilo Moe Chandon. No ignoro las gafas de sol que buscan, pero yo, acantilados y caballos y mugir, mujamos. El mar, hay mar intenso, parece un mar intenso, parece... Encontrará sus propios poemas en este ajusticiamiento público, oficiamiento, incumplimiento de la condena por desórdenes sintácticos y homicidio en primer verso. Parte primera. Manual de Manuel de Guerreros. Pongamos que es la última noche del penado en el corredor de la muerte en la que le angustian los recuerdos, la soledad y las ausencias. Corre por los bajos. Escribo como un perro a cuatro patas, jaleando. Escribo como un perro a cuatro patas, jaleando, y meneo lánguido el rabo con la monotonía de un péndulo que me estalla como el látigo al final de cada verso. Es lo que toco, lo intocable, la mísera verdad que te estremece y ni te rozo. Retoco, retoco hasta marchitar la estrofa. Te toco hasta marchitar la estrofa, quebrar el tallo de la... Por eso escribo, para no oírme. No escribo para escucharme. No escribo para escucharme. No escribo para mí ni para nadie. Escribo, porque si no escribo, ¿qué hago? Negra, susúrrame estridencias en la nuca. Ahoga tus jaleos en mi oído y fóllame más fuerte que tus penas, fóllame más fuerte que tus penas. Déjame lamer las tuyas en la boca y acabarte los pezones con la lengua. Deja que te muerda la morfina de tus tetas y me extinga en la anestesia de tus muslos cuando asfixian con angustia mi cintura. Me grabe mis muñecas de un balazo. Deja que me corra en tus palabras, deja que me corra en tus palabras. Córrete conmigo en esta estrofa, córrete conmigo en esta estrofa, córrete conmigo en esta estrofa. Crúzame la cara de amapolas. Como una enfermedad terminal, deberíamos escribir poemas de los que no se pueda escapar. Deberíamos escribir poemas de los que no se pueda escapar. Todo poema debería ser una condena. Este poema debería matarte. Por eso, esto no es un poema, es otro fracaso. No podéis asesinarme porque yo soy un suicida. No podéis matar a un muerto porque un muerto es una máquina de matar. Un muerto es una máquina de matar. Un muerto es una máquina de matar. No podéis apalearme como a un perro porque soy menos que un perro. No podéis abandonarme porque yo no tengo dueño. No podéis controlarme porque no soy dueño de mí mismo. No podéis volverme loco porque vuelvo loca a la locura. No podéis tirarme por la ventana porque vuelo. No podéis traicionarme más de lo que he sido traicionado. No podéis empujarme al abismo porque no puedo caer más bajo. Ni podéis hacerme más daño que el que siento. No podéis conmigo, porque ya no soy. Ya no soy, ahora soy libre. Soy inmortal. Soy peligroso. Soy peligroso. Indestructible.